L'Aeta Princo de Antoine de Saint-Exupéry con Claudia kai Vox la Voce. Saluto nel ciwi e nia capitre de coc de l'Aeta Princo. Legas per ni Claudia canun l'Aeta Princo estas ancora en Africo in la deserto kai rincontigias kai parolas cun la sola floro chiu estas tie. Capitro dec hoc. La eta princo trairis la deserton cae rincontis nur unu floron. Floron cun tripetalui tute neniom signifan. Bonan matenon, diris la eta princo. Bonan tagon, diris la floro. Kie estas homoi? Gentile demandis la eta princo. La floro iam vidis passi caravanon. Homoi existas da ili 6 aŭ 7, mi credas. Mi ekvidis ilin antaŭ jaroj, sed oni neniam scias kie trovi ilin. Ventoi promenigas ilin, mancas al ili radicoi. Tio multe genas ilin. Adiau, diris la eta princo. Adiau, diris la floro. Dankon Claudia, kaj gis la venonta semaino, cun la decnaua capitro. La eta princo, de Antoine de Saint-Exupéry, cun Claudia, kaj vox la voce.